Abüdongba Jisu Khrista khyang nührü ko khilang nü sokhang la, lede akünyang la, nyümong ko, nyükhi khüta khutsiro, cho khüta khutsiro, kang khüta khutsiro, mümüdheba, Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki künyang longphinü liwüre ko. Khrista khyang yangthsa thsasong, Abüdongba Jisu Khrista müliba kukhi ang, alimih la mümemi ko, limih la lidenü, limih kuthsi, jing, peng jing, tsi zake papa. Ali, Dimapur mükang, Kohima mükang, ali, yo papa. Nührü kude, gari jing yo papa. Akünyang mülikhang la, tura. Alongyüp mülikhang la, tura. Tu mülinge, yingshaku khüdu pohkinge sala. Künyangnü longphi likhang la, alimih la lide, ninglang yanglih kyo. Kuthsi ko ro gari khyanyaba nü jing, kutsala khüdu binü ariri teke. Nührü kula jing mümütsapü müta yonung la alimih la phamüling khüdu thsa li riri tho linge hütsüba akünyang Khrista nü jüba thela rükala turü ko tsuza rükala hütsüba akünyang tsü mülikhang la alimih la lide mümemi kyo liba mümemi shiyo tsikhangnung. Ihsa kuthsi, nü kuthsi apüm aparü yangla lirü tutu cheni yodu kangbenung changka tsipere ko. Kula Bible la yoba tsü, ih, acho müke linung, ako sürünü. Abüdongba Jisu Khrista yocho münyiba liro, arüh la aying lanü, arüh lanü, robe jünung, nü kuthsi khürü mii mülinung. Jünirünü mii, kukhi khürü kuthsi la, khidari la, tathaba, arüh kula, hütsü tike, tike rochoba, hidari ba. Jünirünü mii mütha, keba, apalang ating la shubeba, Nagarü kukhi khürü la atikehcho lile ko, hütsüeko, nü mürase choku, nü kukhi la mümemi roh-i du likhang la, nü müta choku, künyang longphinü mülicheba likhang la, aya. Nü müta choku kukhi apüm, thsanyang jüba, akünyang müliba likhang la rong he, ih müta khang, ih mülichinung, nü müta khang, nü müliching. Hütsüba Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la aro, künyang ta nohlüm müta kyo. Kukhi la liba, aro du liba khali, nyüm ta du, nitpürü du nyüm, nirü du nyüm, tsuzarü du nyüm, durü du nyüm, nyüm ta du liba kukhi, khürü likhang la, ha hai, chakang hirong, ihsa la kukhi külüpchiba kangnung. Abüdongba Jisu Khrista mono 12, Jisu ze arüh 13, künyangnü. Kang hütsütoi, künyang ta liroba, arüh kukhi la, arüh jünirü ko yonung, arüh turü ko yonung, arüh 13 la, khode Judas Iskariot nü, amükhyu lümlong roba, Jisu itsu chonang, hütsülanü, arüh kang hütsütoi, hechi tsü roba sala, thsanyang pe. Amümüwa nguchoko. Hütsünü choyo 11, Proverbs 11, arüh 29, verse 29 la, hita thranü lile. Kukhi la atsangtsi hirorü achangka la tusü mülinung. Kukhi la atsangtsi hiro jürü au apa aya tuzarü la nyübong tsiking du ngunung achangka la tusü müngunung.